Penyaluran program kemitraan tahap 2 tahun 2019 PT Angkasa Pura I Bandar Udara Syamsudinur Banjarmasin di Banjarbaru menyerahkan secara simbolis kepada 32 usaha mikro kecil menengah yang dibagi melalui lima sektor dengan jumlah dana pinjaman bergulir dengan total Rp721.500.000. Penyaluran program kemitraan tahap 2 tahun 2019 PT Angkasa Pura I Bandar Udara Syamsudinur Banjarmasin di Banjarbaru dilaksanakan di ruang rapat Kayu Baimbai, kantor administrasi PT Angkasa Pura, tengah hari Jumat 16 Agustus 2019. General Manager Bandara Syamsudinur Banjarmasin menyerahkan secara simbolis kepada 32 usaha mikro kecil menengah nang dibagi melalui lima sektor dengan jumlah dana pinjaman bergulir dengan total Rp721.500.000. Bu, lihat sini, Bu. Bu, sini, Bu. General Manager Bandara Syamsudinur Banjarmasin, Indah Preastuti, wayah ditakuni Prima TV memadahakan, penyaluran program kemitraan ini berjumlah 32 UMKM, yaitu 9 mitra lanjutan, sedangkan 23 lainnya adalah mitra baru. Diberikannya kembali pinjaman bagi mitra lanjutan, ujar Indah Preastuti, dikarenakan berkinerja baik. Indah Preastuti berharap penyaluran bantuan pinjaman dana ini dapat bermanfaat wan membangkitkan pengusaha kecil, jua memajukan usahanya hingga bisa mandiri. Membutuhkan. Jadi kan mereka harus mengajukan proposal ya, mengajukan proposal, nah proposal itu dinilai. Setelah proposal itu dinilai, kemudian kita lakukan evaluasi, kita lakukan survei, baru kita bisa mengatakan berapa sebenarnya yang mampu untuk bisa diberikan. Karena itu kita mesti lihat kemampuannya juga. Kadang-kadang boleh dong minjemnya gede, tapi kita lihat kemampuan mengembalikannya tidak bagus atau kurang, ya berarti kita tidak akan membebankan kepada yang bersangkutan untuk pinjaman yang besar. Dewi, salah seorang penerima bantuan pinjaman, merasa bersyukur karena bisa dipergunakan untuk memperluas usaha agar omset penjualan dapat lebih ditingkatkan. Pengusaha mendoan Talita ini pun menyatakan akan mengembangkan usahanya nang sudah disalurkan ke pasar tradisional wan sudah masuk ke beberapa minimarket jua outlet nang tersebar di Banjarbaru. Sehingga produk berupa olahan tempe wan tepung mendoan ini, ujar Dewi, dapat memuaskan konsumennya wan inovasi omset penjualannya terus bertambah. Jam ini saya untuk tambahan modal untuk bisa menambah outlet-outlet yang ada, dan lagi kami juga mungkin bisa menambah produk-produk kami yang di toko-toko oleh-oleh, di minimarket. Ini pinjaman yang keberapa, Bu? Ini kami baru pertama kali. Oh, pertama kali. Iya. Tahu dari mana, Bu? Kami kebetulan bergerak di UKM. Nah, kami ada info-info dari dinas, dari teman-teman yang sudah pernah meminjam di apa, Angkasa Pura ini. Dan lagi saya tahu infonya, kami akan menjadi binaan mereka. Dan nanti langkah selanjutnya mungkin kami diberikan pelatihan-pelatihan yang akan menambah wawasan dan ilmu. Nah, itu nanti tujuannya untuk apa, keberhasilan dari produk yang kami produksi. Kenapa Ibu memilih produk? Sementara itu, ada 32 binaan UMKM nang menerima dana pinjaman bergulir dengan total Rp721.500.000 nang dibagi dalam lima sektor ini, yaitu sektor industri, sektor perdagangan, sektor pertanian, sektor perkebunan, wan sektor jasa.